Dostlar, dostlar, mene, mınağını gördünler mi? Oho, keremet, oynayık. Kızık oyun, bastayımız mı? Ya, Kazbek, sen koluna ıngaylı tayak al. Men dopta sağan lahtıramın, sen alıska soğasın. Al, alıp olsa tüygüşmen senin artın da turat. Menşi, sendir meni oyunga kospoysundur mu? Mıktıbek, sen alan kayda töreşi olasın. Doptın tüsken aymağın belgileysin. Tüsündüm. Tüsündük. Мықтыбек, дәлдеп есепте. Балдырған, енді мен допты лақтырам. Жарайды. Доп қайда? Білмейм, сен қайда лақтырдың? Саған қарай. Төреші. Қайда қарап тұрсың, доп жоғалып кетті. Мен де көрмедім. Алып, сен қалайша көрмей қалдың? Білмеймін, ұшып кетті ғой. Көліктер, не істеп жүрсіңдер? Кішкентай допты жоғалтып алдық, жасыл түсті болатын. Ә, мынау ма? Мәссаған, қайдан тауып алдыңыз? Өз алдыма келіп түсті. Ал, көліктер, бүгін тағы да тапсырма бар. Алаң саламыз ба? Жақында салған спорт кешенінің ішіне веложол саласыңдар. Керемет! Қаламызда барлық спорт түрі дамымақ. Үлкен сайыстар өтеді. Сондықтан қаламызда әлемдегі барлық спорт түрінің алаңы болуы керек. Ағай, кеттік ендеше. Құрылыс аймағына барайық. Армысыңдар, көліктер? Бүгін сендер спорт кешені ішіне вело жол саласыңдар. Спорт кешенді толық салып үлгеріп, әлемдік сайыстарға дайындауымыз керек. Жақсы, біз барлық жұмысқа дайынбыз. Сәттілік. Келіп тексерем. Достар, әдеттегідей бірлесіп, әр көлік мүмкіндігіне қарай өз жұмысын атқарсын. Кеттік. Ғажап емес пе? Көліктер, веложол дұрыс салынбапты. Жарысқа қатысушылардың бір бағытта айналым жасап жүретіні дұрыс. Бірақ жолақтарды олай көрсетілмеген. Балалар, қане, бірге табайық. Веложол салғанда қандай қателік жібердік? Бұл айналым шеңберінде веложол болмай ма? Жоқ! Веложолдың құрылыс материалдарын ауыстырып алдық па? Жоқ! Әлде веложолдың бағыттары бірдей, бір айналым шеңберіне бағытталу керек пе? Иә! Иә, дұрыс айтасың! Біз қарсы бағытқа да белгілер орнатып қойыппыз. Қане достар, өзгертіп шығайық!
Мәне, веложол жарыстарға дайын. Мұны жасаған менің көліктерім. Олар нағыз еңбекқор, мақты көліктер екен, е?